Cláudia Ximenes, estudante ensinu báziku Daisoli, munisípiu Aileu, sai prezidente Konsellu Empreza Timor-Leste, substitui Virgílio da Silva Guterres durante oras haat. Cláudia Ximenes hala'o knaar prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste liuhusi programa Labarik Feto Take Over, hodi selebra Loron Mundiál Labarik Feto. Programa ne'ebé organiza husi Plan Internasionál, servisu hamutuk Konsellu Imprensa iha Dili, sesta-feira, loron 8 fulan Outubru tinan 2021. Ida-ne'e hanesan sugestaun di'ak ida mai ami, maibé hanesan em geral, iha ba, buat ne'ebé ami halo hanesan labarik feto sira toma pozisaun iha oras ida ka loron ida-ne'e, ida-ne'e hanesan kampaña ida ne'ebé Plan Timor-Leste halo iha globál, iha mundu tomak, atu nune'e labarik sira bele aprende bainhira maka sai lideransa ne'e oinsá. Entaun, husi Plan ida-ne'e hanesan maneira ida fó oportunidade ba labarik feto sira, atu nune'e iha oras balun, iha loron ida nia laran, sira bele foti pozisaun, atu nune'e sai aprendizajen ida ba sira, atu wainhira sira iha mehi, ida-ne'e bele realiza. Cláudia Ximenes ne'ebé simu knaar hahú tuku 9 dadeer to'o tuku 1 lokraik, liuhusi plenária agradese ba Konsellu Imprensa, tanba fó oportunidade ba nia hanesan labarik feto atu lidera instituisaun Estadu ho susesu. Agradese wa'in ba Konsellu Prezidente, ba Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Virgílio da Silva Guterres, ne'ebé fó ona oportunidade mai ha'u, Cláudia Ximenes, atu asume knaar hanesan Prezidente Konsellu Imprensa durante oras balun nia laran. Cláudia husu ba Konsellu Imprensa atu koopera nafatin hodi luta kombate informasaun falsu no pornografia. Entretantu, Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres apresia Cláudia Ximenes nia kapasidade no espíritu sai líder, espesialmente asume kargu Prezidente Konsellu Imprensa, maske iha oras balun nia laran. Aleinde take over líder iha Konsellu Imprensa, Plan Internasionál mós prepara feto foin-sa'e na'in sia seluk take over ba pozisaun koordenadór Nasoins Unidas, embaixadór Austrália, Uniaun Europeia, G7 Plus, SECOMS, CGD, SEII, SEPC, CDC, PITL, Prezidente CNJTL no Prezidente GMPTL. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.